moja zapovjed HOS-ovcima je bila, gdje je moćnija armija, priključite se armiji, gdje je moćniji HVO, priključite se HVO, ali mi ostajemo kao nekakav integrativni faktor između Hrvata. Ovo će sad biti ispovjed, ja sam ovako ovo ikad nikome ispričao. Priključite se i tad se događa. Jer ima tu masa detalja koje treba znati. 4000 HOS-ovaca sa Drine iz Tuzlanskog regiona neće se priključiti armiji, iako je tamo armija moćnija, nego hoće HVO, jer je HVO bolje organiziran i tako dalje. Ja sam bio sretan zbog toga. Ja to kažem, Boban kaže prevara, laž. Balinska laž, bogati čačnete, mate. Čim Mate nešto kaže, ja odmah mislim da laže on. Međutim, praksa je pokazala da je Mate bio puno bliže istini nego ja. Mate hoće, volio mene Mate jedno vrijeme, pa i cijenili su oni mene. Ajde, kaže, dovedi ih, 400 ih dovedi ovamo, da ih opremimo, da ovo, da ono, pa da vidimo šta će biti. I većina od tih ljudi koji su došli iz Srednje Bosne, ne iz Srednje Bosne, neko su došli iz Tuzlanskog i Podrinja, išli su sa mnom prema Jajcu. I dobri su ljudi, bili dobri borci. Međutim, oni su došli sa zadatkom dole da pokupe oružje, da je došlo možda te 3-4 hiljade, možda bi pokušali već tada napraviti invaziju, jer njih je vodio Sefer Halilović koji mrzio Hrvate i dan danas mrzi Hrvate i to javnost mora znati. Refik Lendo, Samir Dautović, to su ljudi koji su mene spriječavali